KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Ilulissat Mersortarfianinngaanniit assammik arsarnermi maanna arnat inersimasut pissartanngorniunneranni bronzennanniunneq aallakaatissallugu maanna piareerpugut. Qorsorpaluttut kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq maanna kissassapput, unammisassaat SAK Sisimiuninngaanneersoq timersortarfimminngaanniit aningallarlutik oqalukkiartornikuupput. Taakkualu tassa piareeriarpata erniinnannguaq uani unamminermi dommeriusussat Albert Lyberth aamma Karl Brandt makitsisitsereeriarpata ukioq manna arnat inersimasut assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi bronzennanniunnerat aallartissaaq. Aajukua Nagdlunguarmiut arsartui Nuunu Maria Lukassen tassa maannamut nummer 2 kiatilik ullumikkut unamminissat sioqqullugit isertitsinerpaat arferngattut inissisimavoq, katillugit 26-nik isertitsilluni. Aamma iligiinni qitiusorujussuuvoq Gerda Ingemann Geisler. Taavalu unammisassaat Sisimiormiut målimiittuat Maja Motzfeldt Skovgaard ippassaq arsarluartorujussuuvoq. GSS unammigamikku tassani katillugit 18-eriarluni annaassivoq. Taakku ilarparujussui 100 procentimik taaneqartartut kisernerutsikkaluarluni annaattaqattaarpai. Tassalu maannakkut arsartussat aqqi maanna taajorneqalerput. Uani unamminermi dommeriusussat. Siullermik SAK-miut arsartui maannakkut ilisaritinneqarput. SAK-miut iligiit inuusuttuaraasoqilussuupput. Agguaqatigiissillugu 22-nik ukioqarput. Angajullersaat Aja Bech Jørgensen 37-nik ukioqarpoq. Nukarlersaat Tanja Christiansen 17-iinnarnik ukioqarpoq. Pissanganarluinnartussaavoq. Uku iligiit ukiut tulliuttut malinnaaffiginissaat iligiinni qitiulluinnarpoq. Aamma Kulunnguaq Petersen Stein. Aajukua SAK-miut aatsaat aqutsisui sungiusaasuuvoq Aputsiaq Jonathansen Aqqaluk Silasenilu. Nagdlunguup arsartui. Daniel Fleischer ippassaq semifinalimi Nuummut unamminerminni aallartilluartorujussuuvoq. Nuunu Maria aamma ippassaq sikataarluartorujussuuvoq. Takussavarput ullumikkut qanoq takutitsilluartigiumaarnersut. Aamannguaq aamma ippassaq unamminerup sivisunersaa isersimavoq. Louise Berthelsen aamma ippassaq unammineq tamakkiusavillugu isersimavoq. Taamatuttaarlu nummer 10 kiatilik Gerda Ingemann Geisler maannakkut ilaassinneqartoq assersuinermi saassussinermi ilimini qitiulluinnarpoq. Taamatuttaarlu aamma ippassaq team timeouternermi Ivana Meinke iliminut oqaluussisaqattaartupiloorujussuaq tusaavarput. Sungiusaasuugaat Lars Schrøder. Tassa pissanganarpoq unammisussat siullermik unammigami 26-18-imi Nagdlunguaq ajugaanikuuvoq. Unammersuarneq aallarnerlugu unammeqqaarnikuupput. Ippassaq Nuummut unamminerminni Nagdlunguaq malinnaammersuleraluarpoq. 10-11 tikillugu. Ja. Taava tamatuma kingorna unammineq ingerlatillugu tassa Nuuk siuariartuinnarpoq tassalu aamma semifinalemi målinik quliniunnguatsiarpoq. Nuuk ippassaq Nagdlunguamut ajugaavoq. 33-23-mik ajugaalluni. Ja. Takussavarput ippassaq ilungersorsimaneq timikkut qanoq malinniusiumatigiumaarnersoq. Maaqqorsinnaavarput ukua. Inuusuttut, tassami inuusuttuaqqat qasuipallattarnerat taanna malunnartorujussuusarpoq. Tassa naligiilluarsinnaapput. Unammineq siulleq ilinniarfikkut atoriarunikku taavalu imminnut qanoq unammillersinnaatiginerlutik eqqartoriarunikku taava tassa una unammineq pissangatitsiffiulluarsinnaavoq. Tassa. Ippassaq Nagdlunguaq 5-1 misilillugu Nuummut unamminerminni assersuipput taavalu unammineq Urup ingerlanerani Nuuk appakaattaqattaalermat tulallutik 6-0-imik taalagaannik assersuipput. Ja. Takussavarput uani unamminermi assersueriaaseq qanoq atorniarneraat. Ja. Tassalu unammineq aallartippoq. SAK siulliulluni arsamik aallartitsisuuvoq. Ajaajakkut Kulunnguarlu misilittagartoortaliullugit sinneri inuusuttuaraanerusut isersimapput tassalu. Aila Kuulaaja uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Taava takusinnaavarput ingerlatiinnavik assip uuma isigisatta ungataatungaani. Kiortaaq Ingemann Geisler aajuna nuilaarpoq Ajaja Bech Jørgensen. Kiortaaq Ingemann Geisler immikkut paaneqarpoq. Louise Berthelsen isertitseraluarpoq. Målimiikkulli utaqqilluinnarpaa sinatungaaninngaanniillu. Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Louise Berthelsen isertitseriarpoq kisiannili titarneq tummarneqaqqisaanngitsoq tuniorsimavaa. Ajaja Bech Jørgensen isertitsivoq. Tassa SAK qiimallutik aallartippassuk SAK-kormiut. Ja. Qularnanngilaq Nagdlunguup isertitaa siulleq iseriarput Ilulissat timersortarfiat. Ja. Nippasimaarluarfiulik. Ja. Kualerumaarpoq. Uani aamma unammersuarnermi malinnaaninni imaat. Nagdlunguakkut assut arlaatigut kukkusaqattaartarami neriuppunga uani aamma eqqartorluarsimassagaa arsarnissartik. Pingaartumik asulerneq sunniukkiartortillugu allaqarpallaarpoq. Ja. Aamma Michael Larsen. Asulerneq sunniukkiartortillugu pingaartumik tassa tunniunnerliakkat amerlanerput. Kulunnguaq Eastine. Uani unamminermi siullerniarluni isertitsivoq. Isersimatigilluakkani. Tulertummik tummarluni isertitseriarpoq. Atorlugu isertitsivoq. Assorujussuaq qiimapput. Løbeskudimik taasagaat Kulunnguaq Eastine qangali ilisarnaatigilluartuugamiuk. Ja. SAK-minngaanneersoq Ajaja Silassen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa Kiortaaq Ingemann Geislerip immikkut parineqarnera Nagdlunguami arsartuusut allat appakaateriarnissaannik inissaqarnerulernermik kinguneqarsinnaavoq. Ja. Piaarinngikkaluarpoq. Ja. Aamma Kulunnguup nikorfanermini tassami tallini taanna, ja, siaarmausoriarsinnaanngilaa, taamaattumik taanna kinguneqartitsisoqarnera eqqartorneqarsinnaalluarpoq. Strafferluni isertitseriassaaq Kiortaaq Ingemann Geisler. Isertitseriarpoq. Isertitaasiupput. Nagdlunguakkut. Aamma illuatungaani straffe. Dommerit oqaloqatigeeqqaalaassappat illuatungaani taamatut timimut aportitsineq mianersoqqussummik nittaaviinninneq kinguneqartinneqarnikuuvoq. Ja. Uani taama pisoqanngilaq. Strafferluni isertitseriassaaq Tanja Christiansen. Isertitsivoq, taamaasilluni SAK sisamassaat isertitsivoq, Nagdlunguarmiut suli ataaseqaqqasut. Målmandi annaalluaraavippaa. Assut eqqissisimallaqqittarpoq SAK-kormiut målimiittuat. Nikeriarnereersaarluni aamma angissutsinik atorluartaramiuk. Ja. Aila Kuulaja isertitseqqippoq. Isertitaa taappassaaq. Taanna assersuisut marluk sanileriillutik imminnut ikioqatigiitsittaqattaarlugit qallunaatut pressimi taasagaat atorlugu isuatungaanut SAK-kormiut tunioraannertik aatsaannguaq naammassilluarpaat. Louise Berthelsen, periarfissarsilluaraluarpoq, iluatsinnaguli. Tassami ippassaq Nagdlunguup akisinaagaasa ilaattut taasinnaavagut periarfissat annertuut, målmandi kiserngorullugu imaluunniit isuatungaaninngaanniit isertitseriarnerit iluatsinngitsoorneqartarput. Ja. Immaqa malinnaaleraluarnermi kinguariaallakkiartornermi tamakku aamma takkussuuttut. Ippassaq Nagdlunguup taakku akisinaarnikuuai. Ja. Ilaana Meinke, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Lene Marie Lukassen, Marokko. Uani unamminermi Lene Marie isertitaasiuppaa. Alianaak timersortarfik ikkussimaartoq. Suu. Issaq kingullertigut uani tamakkerlugu pissartanngorniuttuni allakaatitseqattaarnitsinni isiginnaartoqanngitsoq. Akunnattaarami. Aappi. Massakkut ajornaanippaapput. Nuanneq. Nuanneqaaq. Aapik Jørgensen. Arsaq tigulluannginnamiuk aamma. Taamaalilluni aamma inissilluaqqallaarsinnaanagu. Ja. Uani saassussinermi Nagdlunguaq isertitsisinnaassappat una unammineq pissanganarneruleqqeriaannaavoq. Ja. Iluatsinneqanngilaq. Tassa tamakku pinaveersaartariaqarsapput. Angummateqqinniassagut Nagdlunguaq. Qanoq pisoqalernera naatsorsorluarlugu Ivana Meinke inissikkami taamaasilluni Kulunnguaq Wistein apoqaasutut. Ja. Dommerinngaanniit nalilerneqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqissinnaanngorpoq. Allaarpallaangakkaluarpoq. Ja. Aamma dommeri sikkarpoq. Ippassaq SAK-kormiut aamma paallatsissamaatitik atorluarlugit. Nukiit siammarluarlugit. Arsarnikuupput naak semifinalimi ajugaanngikkaluarlutik taamaattoq. Ja. Taamatut paallatsissamaateqarluarnertik uani unamminermi iluaqutigilluarsinnaavaat. Suu. Ippassaq malunnarpoq. Nagdlunguup arsartuini. Arsartut isumalluutaasut sivisoorujussuarmik isersimasarput, taanna aamma soorunami qasulernermik kinguneqartarpoq. Ja. Peeqqaaq Ingemann Geisler assiilluarpoq. Ja. Ai. Iluatsinngilaq aamma illuatungaani. Ulapikkami tamarmik. Ja, tamarmik ulapipput. Tassa minutsit qulingiluangajaat maanna ingerlareerput. Tamarmik ujalinnakkusoqaat. Ja. Sofie Bang isertitsivoq. Nagdlunguaq taamaalillugu pingasoraarpoq, SAK tallimaarpoq. Tassa unammersuavinniarpasipput. Suu, tassa angutilernermi iligiit ilaasa aamma ulapilersorneq. Ja. Taanna atuleriataarsinnaasarpaat, takussavarput uani unamminermi SAK qanoq tamanna eqqarsaatigalugu, ja, piumaarnersoq. Tassani suli piffissami ulikkaarpoq. Tassa. Taamaattumik minutsit aatsaat qulingajaat ingerlareerput. Angutileraluarluni taanna ulapilersornaveersaarnissaq eqqarsaatigisassaq ilagisaramikku. Suu. Målipallakkusunnermut ilai. Ja. Måleriajaartoortaramik. Ja. SAK maannakkut arsamik ingerlassivoq, minutsit qulit ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsarnermi. Bronzennanniuttut isiginnaarpugut, SAK Sisimiuninngaanneersoq unammivaat, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Illoqarpallaangakkaluarpoq. Ja. Tigummineqarmalli. Aamma tigummineq taama sakkortutigigaluarpoq. Peeqqaaq Ingemann mianersoqqussummik nillaavigineqarpoq. Ingemann Geisler. Kisimi kinguliaa aamma taassaammi ilanikoq. Ja, suu. Tassa SAK-kkut nummer 7, Tanja Christiansen, tassa assut siunissaqarpasippoq 17-iinnarnik ukioqarluni. Unammilluarittarpoq. Louise Berthelsen isertitsivoq. Taamaasilluni målinik ikiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Tassa taanna Nagdlunguup arsartuisa inissaqarnerulernerani, ja, kinguneqarsinnaagami Peeqqaaq Ingemann Geisler immikkut paarineqarnera. Ja. Ja. Sukkatsiallakkaangamikku, ja, isigalugit. Iligiittut sumiukkiartornertik ingerlatiinnarunikku. Ukiut, suu, marluk pingasut qaangiuppata killiffissaata tunissaa assut pissangaalarpoq. Tassa. Kisianni aamma tassa illoqarfiit ilinniartoqarfiunngitsut ilaatigut nalaassinnaasarpaat arsartut isumalluutaasut, ja, killiffiat pissanganarsoruttortoq ilinniagaqarneq pissutigalugu illoqarfimmut allamut imaluunniit Danmarkimut aallarallartariaqartarnerat. Suu. Takussavarput ukua inuusoqigamik takussavarput ukiut tulliuttut qanoq ingerlajumaarnersut. Ja. Uani siggarnissaq pisariaqarunanngikkaluarporluunniit SAK qularnaatsumik arsaq, ja, tigoreermagu. Tassa SAK-kkut minutserpaalussuit målinngillat. Ivana Meinke minutsini marlunni angusinneqarpoq. Aajuna. Nuttaata isumaqatigivallaanngikkaluarpaa kisianni Ivana Meinke ukioq Savalimmiunut unammisaqattaartarnikuugami taavalu aamma nalunngilarput. Savalimmiormiut kingulliit tassami arsarnermi assut siuariartoramik. Ja. Tassa aamma timi atungaatsiarlugu unammisarneq atugareerlugu. Taanna immaqa arsartut ilaanni ippinnalaartarsinnaavoq killissarititaasup allaanerusariaqarsinnaasarnera. Ja. Sekundit ingerlarujoornissaat Nagdlunguup soqutigiinnarpaa maannakkut minutsi ataaseq sekundillu 19-it suli arsartumik ataatsimik ikinnerusussaagamik. Aivannguaq. Aivannguaq Mikael Larsen, siullermeerluni isertitsivoq. Taamaasillutik unammisutut naligiilerput tamarmik tallimariarlutik. Nagdlunguup isertitaa tamarmik tallimat. Inunnut assigiinngitsunut tallimanut agguataaqqapput. Ja. Kulunnguaq Kvistein. Tamasarneqarpiarani isertitsivoq. Tassa Nagdlunguaq tallimaannaaneri. Peertaaq Ingemann Geisler suli immikkut paarineqarpoq. Arfineq-marluk tuttaartinneqarpoq. Louise Berthelsen. Tamarmik arfinileriarlutik. 66. Iluarissua. Joo. Aamma iluatsippaat. Isertitami pingajussaat. Tassa assersuisut sanileriillutik imminnut ikioqatigeereerneranni arlaannik arsartut allat tikisimaneqanngitsut. Allamik tiguneqarnissaa iligiit iluanni ersarissumik isumaqatigiissutaasariaqartarami. Immiuteriarneqarpoq, iluatsinneqanngilaq. Tamarmik ulappupput. Ja, ulaptorujuupput. Taamaalilluni Tanja isertitami aappassaa isertippaa SAK. Tanja Christiansen. Taamaasilluni SAK målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Sakertaara aningallarpoq. Isertunilu Arnarissaq Møller. Minutsit 16-ingajaat ingerlareersut Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Titarneq qaangerneqartusaanngitsoq, qaangerlugu tummaqqasoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Taamaattumik Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Peertaaq Ingemann Geisler ataasiarluni strafferluni isertitsereerpoq. Målmandip attoqatikkaluarpaa. Naatigajavikkaluarpaa. Taamaasilluni mål nikingassutaasoq ataasiinnanngortippoq. Peertaaq Ingemann Geisler, Ivana Meinckenimut. Isertitsingalu. Aamma. Uani inersilaaramiuk. Ja. Aqqutaa tamaat isigigaluarpaa. Ja. Målmandiulluni. Suu. Uggornarunartorujussuaq. Tamarmik arfineq-pingasoraarput. Tamarmik arfinileraarlutik, naligiileraluaraarlutik. Nagdlunguup kukkuluttutsiartarneratigut. Ja. SAK målinik marlunnik siuaqqalaaleraluarami takussavarput una angummateqqinneq Nagdlunguup attatiinnarsinnaassaneraa. Ja. Aila Kuunalu. Tamatumuuna inissilluarpallaarnagu isertitseriaraluarpoq. SAK-kut 2 minutsit titaanikuugamik ataaseq. Nagdlunguup qanoq atorluassanerpaat. Tassami Erna Haali nippaaqqippoq. Werner Meinke. Isertitseriarpassaaq. Taamaasilluni uani unamminermi siullermeerluni. Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuarpoq. Team timeout SAK-mut piumasarineqarpoq. Pisariaqartigu Aputsiaq Jonathan qanoq oqaaseqarnersoq. Illeqatiginagit, uagut atussavarput taanna temporput. Tassa ikinnerunitsinni 3 metereqattaarniarluta tunniunniarsaripallattarnagu. 3 meter pingaarneruvoq arsaq katanniarninngaanniit. Taakku qiimmaqqilaatta. 10 minutsit siulliit qiimmarussoriarluta nakkaarta. Qiimmaqqilluta, nuannaarpilluta ila. Sapinngilagut. Tempo. Aputsiaq Jonathansenip taanna eqqartugaa ilisarnartorujussuuvoq sila. Ja. SAK unapilersooqattaarami. Ja. Taanna mianersoqqinneqqullunga Aputsiaq Jonathansen arsartumik utoqqalerpoq. Ja. Taava aamma qiimmaqqinnissaa taanna aallartinneratulli. Suu, aallartikkami. Ja. Qiimasupilussuugami. Minutsit 12 sekundillu marluk amigaataapput muminnissamut. Uani unamminermi siullermeerluni Nagdlunguaq maanna siuarpoq qulingiluaraarluni. SAK unammineq aallartimmat målinik sisamanik siuaqqaqqaraluarsinnarluni. Minutsit arlalialuit kingulliit appakaanniarnerminni ajornartorsiuteqalaarami. Ja. Arlaqqittaarsimasoq. Ja. Naliliivoq Gerda Ingemann Geisler. Tassa målmandi annaalluaraavippaa Maja. Assut periarfissarujussuaq. Assut. Iligiit pingaarutilerujussuit asseqattaarpai tigoqqissinnaannginnamiuk. Tassa. Taamaattumik dommeri sikkarpoq Lone Maria Lukassen. Målmandi qatseqassakkaluarpaa, taamaattoq puisippoq. Taamaasilluni Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarsimalerpoq. Mumereernermi taama naligiitsigiinnassagunik. Ja. Una bronzennanniunneq pissanganavissumik naammassiartorniannguatsiarpaat. Tassa. Aamma peqqutaasorujussuuvoq qasujaalluseq tassani. Bruno Christian. Lund Fleischer arsaqattaqassaqqaluarpaa. Tassa Kalunguup isertitaa sisamassaat. Misilittagartoortaalluni pingaarutilerujussuarnik Bruno Christian uani unamminermi isertitsisaqattaarpoq. Gerda Ingemann Geisler suli immikkut paarineqarpoq. Aja Bech Jørgensenip anisimanerani Sanne Christiansenip paarivaa. Louise Berthelsen isertitsivoq. Taamaasilluni Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Ivana Meinke maannakkut qasuersaartinneqalaarallarpoq. Aamma unamminerup naajartornerani inuup unammineq naligiiffiussappat. Ja. Ivanap tamakkersorsinnaanissaa. Saaqartissaqigamikku. Ai, tassa. Stolperiarluni utersaarnerani målmandi eqqoriarlugu arsaq iserpoq. Målimiittuulluni uggornarunaqisumik. Ja. Taamaasilluni målinik kiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Appakaatigalluinnaqqissaarpoq Sofie Bang. Naligeeqqilerneq angusinnaallugu. Ja. SAK maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Arsaq taamaasilluni Nagdlunguaq arsaq Andersenip aallartitseqqittussaassaaq. Tammarisikkaareersoq. Ja. Arsaq miloriummagu taamaattumik minutsinni arsamik anisitaanermik una kinguneqartinneqarpoq. SAK-kormiut taanna isumaqatigivallaanngikkaluarpaat. Ja. Tassa dommeri sikkarpat arsartut takusinnaagamiuk suna pillugu sikkarnersoq. Ja. Arsaq attoqqinnagu iliinnartussaagamiuk. Ja. Taava. Iluatsinngilluinnartussaagaluarpaat. Nallunnguarmiut maannakkut Mila Rosing Larsen isersimatinneqarpoq nummer 14-imik kiatilik. Tassa SAK træneriata eqqisseqqoraa. Ulapeqqunagu. Aamma arsartui. Tamarmiuleraluarlutillu aamma ataatsimik. Ja. Ilanngartikkami. Tassa taanna frikastertinneqarnissaq. Ja. Team timeouternermi sungiusaasup eqqartorigaa. Ja. Taanna ujartornerunnguatsiarlugu taanna pisoqarpoq. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput. Aja Silassen. Tassa taava qanoq pisoqassava? Team timeout. Ja. Ikinnerupput arsarneq siaarlugu. Bakkimiittut siaarnerugussi ikinnerupput Ivana iseqqissiutit. Ja, vi bliver nødt til at spille det bedre spil, i stedet for at vi går ind over hele tiden. Når vi spiller bredt spil, så giver vi plads til hinanden. Men når vi går for meget ind over, så lukker vi vores spil. Så giv plads til fløjene. Det er sindssygt godt, at du afleverer til Louise. Så scorer hun faktisk. Ja, så bare spil bolden. Bliv ved, indtil det ikke kan mere. Brug det, der lykkes hele vejen. Bare det, der lykkes. Hvis det ikke lykkes, så presser jeg igen. Ja. Vi kører det, der lykkes. Ikke noget med at prøve at opfinde noget, der ikke virker. Vi bruger det, der lykkes. Lange angreb igen. Hey, kom nu, jeg har lige en pause. Jeg kommer ind igen. Så tænk nu håndbold. Hey, kom nu. Hey, hey. Tassa immaqa team timeouternera tamapiaajusaq Ivana Meinke taannaasarpoq. Oqaluttuussaam taktikkimik eqqarsallaqqittarami kisianni aatsaannguaq Nagdlunguup arsaq annaagaluarpaa. Ja, tassa. SAK-p arsaq tigusussaannguatsiaraluarpaa uani team timeoutimi. Ja. Sikkamik pisussaagami ila, iligiit arlaata qularnaatsumik arsamik tigumminnginnerani. Ja. Tassa Gerda. Aana Larsen, Michael, isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taamaalilluni Nagdlunguaq målimi marlunnik siuarpoq. SAK silatugaanninngaanniit arsamik aallartitsivoq. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Aallartinnermi SAK målinik sisamanik siuaqqanikuuvoq. Taannalu målinik marlunnik kinguaqqallutik. Minutsit arlalissuanngorpaat isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarnerput. Ja. Iluatsinnaveerpallugu. Siorpaat Ingemann Geisler assersualaarpaa. Dommerit talliminnik kivitsimmata. Ja, tassa måleriartariaqassapput. Suli tunniusseriarnerit eqqaamaqqissaanngilara qassiunerput ukua. Dommerit tallimat kivikkaluarpaguluunniit malupinnaveersaarnissaq. Taanna pingaaruteqartarami. Ja. Tassa Gerda isertitseriaraluarpoq målillu eqquinnarlugit. Unammissaat sioqqutilaarlugu. Målinik pingasunik siuaqqalersinnaassanerput. Louise Berthelsen. Målimiittuusoq. Målimiittuat. Piareersimalluarpoq. Maja. Takutitsilluartartigaluni. Inuttaata persuarsiutigerpasinngitsoorpaa. Ja, tassa. Eqqisseqqinnaarluni. Suu, eqqisseqqinnaarluni. Suu. Atorpaa. Ja. Qanoq qassanerpoq, eqqisseqqinnaarluni pikkorippoq. Suu. Taamaattumik SAK arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Tassa suaniingaatsiarami. Ja. Aila Kuulaarip aatsaannguaq isertitseriarama taamaattumik. Jørgen Lund Fleischerimut immaqa pissassaataaginnarpoq una assiineq. Minutsit sisamat sekundit 25 takunniattaapput muminnissamut. Nallunnguaq arsamik ingerlatsivoq. Mikael Larsen isertitsivoq. Nallunnguaq målip pingasunut siuarsimatilerlugu. Kinguaqqagaluarsinnarluni siuaqqalerneq aamma iligiit nukimmik pissarsiffiginnguatsiarpaat. Suu. Aamma iluatsinngilaq. Arsaqisoorumajunnaarpoq SAK-miunut. Ikiuna. Isertitseriaraluarpoq. Tassalumi aamma arsiiserumajunnaaruni. Suu. Unammisuullunilu taamanna uuminartartoq. Ivana Meinke. Iluatsinnaguli. Ja, Maja. Nallunnguarmiut sassasingaatsiartarput. Ja. SAK arsamik ingerlatsiniarnerani taanna iluatsisimaarpaat SAK. Suu. Atortarpaat. Atortaavoq. Lone Maja Lukassen. Kisimi. Iluatsillugulu. Lone Maja isertitani pingajuat isertippaa. Taamaasilluni Nallunnguaq målinik sisamanik siuarsimalerpoq. Ja. Assigiinnaartut nuannisaapput. Tassa arsaq taakku kukkunerit pinaveersaartussaassagaluarpaat SAK-kkut angummateqqissaguni. Gerda Ingemann Geisler suli immikkut paaneqarpoq. Louise Berthelsen, Arniikkuusut. Naatsorsuarsimannguatsiarpaa suut tungaanut iserteriarniarneraa. Taamatut Louise Berthelsen isertitseriaraangami måli napasuut ungasinneq. Ja. Taanna qaninnerullugu isertitseriakkajuttarpoq. Ja. Qaqutigoorujussuaannaq måli napasuat qaninneq saneqqullugu isertitseriartarsoq. Ja. Ai. Maja Lukassen periarfissarsiorpoq. Målmand annassualaarpaa aamma. Sakittarneqarnera pissutiginerugunarlugu. Ja. Nallunnguaq frikastinneqarpoq. Dommerip tallinik kivippaa. Ja. Muminnissaq sioqqullugu, måli ataaserluunniit SAK isertissinnaassagunarpoq. Ja. Muminnermi qiimmassaatitut atorsinnaalluarpaa, minutsit ataasiinnarpoq muminnissamut. Tassani. Tassa Nallunnguaq uani saassussinani ulapippallaarani sekundit ingerlarujoornissaat. Ja. Soqutiginerullugu arsamik ingerlaterujoorsinnaaguni. Muminnermi målinik sisamanik siuaqqaneq angusinnaalluarpaa. Ja. Ai. Suppiippa. Nalunnguaq minutsini marlunni anititaavoq tassa. Nalunarunnaareersoq. Ja. Unitseriassallugu kingusinnaarfigineqarpoq. Tigugamiuk taamaattumik minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassalu aamma numeroornermi unammineq aallarteqqippat minutsi ataaseq sekundit 44. SAK arsartumik ataatsimik ikinnerugallartussaavoq. Tassalu muminnermi Nagdlunguaq femteneraarpoq. SAK quleraartoq. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiissapput. Tamanna naammasseriarpat oqaloqatigeereerlutik sassarpata. Maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.